Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan pernyataan Kepala Bidang PAUD Disdik Banjarmasin wayah Dinas Pendidikan Banjarmasin meluncurkan satu program pendidikan nang menyatakan bila sebanyak 6.000 anak dari tingkat SD hingga SMA di Banjarmasin putus sekolah sepanjang 2023 mendapatkan tanggapan dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Pernyataan Kepala Bidang PAUD Disdik Banjarmasin Edi Junaidi, wayah Dinas Pendidikan Banjarmasin meluncurkan satu program pendidikan di salah satu hotel di Banjarmasin baisukan Kamis, 7 Desember 2023, nang menyatakan bila sebanyak 6.000 anak dari tingkat SD hingga SMA di Banjarmasin putus sekolah sepanjang 2023 lantaran mahalnya biaya, karena memang kondisi keluarga, faktor siswa bermasalah namun kada bisa dibina dengan tuntas, akhirnya anak kada lagi memiliki niat untuk belajar atau sudah bekerja untuk menghasilkan duit, mendapatkan tanggapan dari wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Matnor Ali F, wayah ditakoni Prima TV jelang tengah hari Senin 11 Desember 2023 menyatakan anggaran untuk Dinas Pendidikan Banjarmasin sudah lebih dari 20% dari APBD Banjarmasin, sehingga diharapkan pendidikan di Kota Seribu Sungai ini harus maksimal agar kadada anak nang putus sekolah. Bila ada nang putus sekolah, berarti program di Dinas Pendidikan Banjarmasin kada berjalan sesuai nang diharapkan. Politisi Partai Golkar ini pun sangat menyayangkan pernyataan tersebut harus melalui kajian terlebih dahulu. Yang data yang demikian itu informasi dari pendidikan, sebenarnya tidak boleh untuk mengatakan hal yang demikian kepada opini publik ya. Ya, harus ada dengan adanya kajian-kajian dan harus ada pelaporan-pelaporan. Kenapa tidak disampaikan pada saat pembahasan anggaran ataupun pada RDP pada dinas terkait, pada komisi terkait, dalam hal ini dinas, ya, apa, Komisi 4. Artinya ini Kota Banjarmasin ini ternyata 20% yang putus sekolah. Putus sekolah kan bisa dilihat. Matnor Ali F menyatakan akan secepatnya meminta Komisi 4 untuk mengadakan rapat dengar pendapat dengan Dinas Pendidikan Banjarmasin supaya pernyataan tersebut kada maulah kerisauan sabarataan urang. Saya rasa mungkin kalau memang data itu memang setengah valid dikatakan situ, kita meminta kepada kevalidannya itu, saya perintahkan di Komisi 4 akan memanggil mereka ya dalam waktu relatif singkat. Kalau dibuktikan ada beritanya ya, ada ya. Ada, Pak. Saya tolong di-share ke tempat saya, nanti akan saya tindak lanjuti ke Komisi 4. Minta bukti aja, jangan membuat opini ya, jangan membuat opini. Kalau memang itu menjadi bumerang untuk daerah, saya rasa bahwa kita masalah pendidikan ini jangan dianggap remeh.